24 horas. Aleluya Jesús. Bendito Dios para siempre. En el libro de Apocalipsis, capítulo de número 22. Aleluya Jesús. A su nombre. Gloria a Dios. Alabado sea el nombre de Jesús. En el libro de Apocalipsis, capítulo de número 22 y verso 6. Verso 6 en adelante. Gloria a Dios. Entonces, aleluya Jesús. Más de alumno hay ha'eháicha hermano. A otro katu ndaikuaái, pero ñañoconoce ya javéicha. Entonces, en el libro de Apocalipsis, capítulo de número 22, hay verso 6 en adelante. La y títulos, haya honrado en el nombre del Padre, Hijo, Espíritu Santo de Dios. La venida de Cristo está cerca. Gloria a Dios. Y me dijo, estas palabras son fieles y verdaderos, verdaderas. Y el Señor, el Dios de los espíritus de los profetas, ha enviado sus ángeles para mostrar a sus siervos las cosas que deben suceder pronto. 7. He aquí vengo pronto, bienaventurados el que guarda la palabra de la profecía de este libro, palabra de Dios. Ya lee, ¿verdad? Entonces le toman el lugar. Upéa ha'e palabra, hermano. Ha día, ha'e la che oportunidad ikatu hag̃uáicha, hermano. Aleluya, Jesús, amombe'u peẽme. Ndaha'éi, hermano, acopia de otra persona, ni otro testimonio. Aleluya, Jesús, sino Dios, hermano, che glorifica che vida-pe. Aleluya, Jesús, ni ndaha'éi, hermano, che ñande hermano, añembovu hag̃ua. O si no aprende hag̃ua la humildad, la humillación. Hermano, porque de tanto, hermano, ña ñañemograndece, o a este momento, la Dios ñande humillata. Cuando mande ereko humillación de corazón, o a esta Dios momento de vida re oye glorificata, ha oye adorata. Aleluya, soy cuamba arepa, porque Dios, hermano, o agrada aquel corazón, aquella mujer corazón del hombre, hermano, o humilla cuál el corazón, entonces que hay agrado de Dios. Cuál, hermano, en el libro de Apocalipsis, y hermano, la palabra del Señor, Dios homo las cosas a su siervo, que debe suceder muy pronto, hermano. Pero que años atrás, oye, ahí en el libro de Apocalipsis. Pero según la palabra de ahí, hermano, cojabetín siervo del Señor, cojabetín profeta de Dios, hermanos fieles, temeroso de Dios. Entonces, el Espíritu de Dios, hermano querido, oye, apoderá hag̃ua mente ha corazón. Oye, pino hag̃ua isla de Patmos. Entonces, pepe de Yara, hermano, o visita y espíritu. Ajetamba o ese caso, hermano, las cosas que suceden en el mundo, ante el fin, ante la venida de Jesucristo en la tierra. Aleluya, Jesús. Pepe debe la fiel. O pepe la fidelidad. O pepe la santidad. Va a país la santidad del Señor. La santidad no significa, hermano, aleluya, Jesús de Nazaret, bendito Jehová, de afuera. De santidad, hermano, significa de dentro, la humillación de nuestro corazón. A su nombre. Hermano, oye, cuánta la fidelidad. Cuatro tiempos finales. Y cuál va a para la Biblia debe peisa. Porque, hermano, Satanás vendrá, hermano querido. De pareciendo la palabra ella como río. Vendrá demonio Satanás. Hermano, con su astucia, con su poder. Pero más Jehová. Y hermano, cuando mande humillar de corazón, Dios o levantata la bandera de victoria. La bandera de victoria, hermano, significa, hermano, la humildad de tu corazón. Y hace corazón a ver. A su nombre. Hermanos queridos, jaoñe a Jesucristo cuatro palabras. Usted este día, hermano, mopa la Dios Hermano querido, ni cena y mopa, hermano, la sea yuco este día coave. Aleluya, ni dare coi, hermano, aleluya, Jesús, idea, hermano querido, pero a ese hermano cuatro visión, Dios entrega pues, a las 3 de la madrugada, casi 24 o 24 horas. Hermanos queridos, jañe primo allá rodilla, añe humilla, y ande ya la presencia, tú, hermano, vete y vos. Dos veces se visita, hermano, pe de madrugada, pe gloria a Dios. A la voz o retumba, hermano, como eco. De para igual a eco. Peiseite la voz o retumba, pese oídos. Ha apo apu'ã. Aleluya Jesús. Ha segunda vez ahendu jey misma palabra ha ahecha peteĩ siervo del Señor, che aikuaa hermano. Ahecha oñembo'y ramo ha ambohovái chupe la palabra, ha'e chupe arrebatamiento se acerca. Ha he'i che no puede ser. No puede ser pastor he'i che. Ha che aikuaa ko pastor. Che aikuaa ko creyente hermano. Ha opredika ko ijuru renyhẽ la santidad. Ijuru renyhẽ la palabra del Señor. Trosakuaa hermano. Opromopotĩkuaa la palabra del Señor. Ha ndocreéi de arrebatamiento. Hermano querido, ha Dios Espíritu he'i hermano Juan-pe omostrá hague las cosas que debe suceder muy pronto. Ha mba'e péa, japensáramo de, este, de esa tierra de este mundo, 2024 ñande jaime, ha casi ya finaliza, y mucha cosa en el mundo ñakontese, heta mba'e oiko, quizá nde nderehechái, nderehendúi akue, ha ko'ág̃a rehendu ha rehecha. Ha reikuaa mba'e tiempo ñande ñaime, ñaime peteĩ tiempo finales. Hermanos queridos, ha reikuaa mba'érepa péicha Dios oñe'ẽ ñandéve. Upévare oñe'ẽ ñandéve, Bienaventurado será aquel hombre, aquella mujer que guarda la palabra del Señor, que está en, en, en ese libro de la profecía que es la palabra del Señor. Péa, hermanos, ha'éta bienaventurado aquella persona Hermano querido, oguardáva, oñongatúva ikorasõpe imente oaplicáva ijehe la palabra del Señor. Será bienaventurada, hermano querido, será bienaventurados a su nombre. Hermano, ahendumi ko palabra. Las 3 de la madrugada. Ahendu pe voz de eco. He'ise arrebatamiento. Ha Upéi he'i he'ise arrebatamiento. Ha nde reikuaa che apu'ã. Pastor, che apo hermano apu'ã. Ha anrodilla. Ha hechave hermano. Visión de te ahecha su hermano. A su nombre. Arrebatamiento se aproxima a la iglesia de Jesucristo. Bienaventurado será aquella mujer que guarda, hermano, la palabra del Señor, la profecía. Que está, hermano, en la Biblia, la Sagrada Escritura. Ha nde reikuaa la arrebatamiento ohóta mba'eichagua persona, hermano. Péape persona temeroso. Péape persona okyhyje, hermano, Ñandejáragui. Okyhyje, hermano, okomete hag̃ua pecados. Okyhyje omaña hag̃ua pecado, hermano. Ha ojepreocupáva pe ivida, hermano. Ojepreocupáva pe hekovére. Hermano querido, na'ĩraite hína oconoce porã la voluntad del Señor, pero ha ojepreocupa. Ha ese hermano querido, el sello de arrebatamiento, hermano. Aquel creyente que tiene, hermano, el bautismo del Espíritu Santo y con fuego. Umi ojesaparecéta en la iglesia, hermanos. Umi ojedesaparecéta kua ko tierra-pe, hermano querido. Ha pe aĩ omba'eichaguápe ojebautiza el Espíritu Santo con fuego. Pe ha'e pe oaplicáva ijehe la palabra del Señor. Pe ha'e, hermano querido, oguardáva ijehe la palabra del Señor. Aleluya, si nde rehesáva chupe ko este día, 2024, 4 años, el año pasado, hermano querido, ha'e creyente, ha ko este día ha'e creyente, hermano. Ehecháike omo gloria a Dios. Ehecháike, hermano, aleluya, omo aleluya. Ha ko este día, hermano, ñande reta. Aleluya, por la promesa de Dios he'i ñandéve, ñañembyatýramo mokõi mbohapy, upépe Ñandejára Espíritu oĩta ha ko este día, hermano. Aleluya, eso es suficiente ñande ja'arvíramo ñande juru. Mba'éiko ñande jajapóta ko este día, hermano querido, de repente, hermano querido, oiko peteĩ sununu guasu. Había sido upéva el arrebatamiento de la iglesia. Ha ñande ñaĩ akua ko monte, ko desierto-pe, ani ñapyta kua ko desierto. Topyta, hermano querido, la ao, topyta, hermano querido, la moto, topyta la estancia, pero nde ani repytáti. Ñande, hermano querido, es necesario ñande javiaja mantearã con el Señor. Alabado sea el nombre de Jesús de Nazaret. Ha ko este día Ñandejára oĩ ko'ápe. Ha ñande amolesta ko este día kua ko monte-pe, hermano. Ñandejára oipota ñande, hermano querido, jajeprepara constantemente. Alabado sea el nombre de Jesús de Nazaret. Eadoramína Ñandejárape. Aleluya, Jesús. Alabado sea el nombre de Jesús, hermano. Es necesario ñande, hermano querido, hermana, ñañeina ko'ápe. Ñande ndaha'éi diferente, ko'ápe ndaipóri tuicháva. La omarcaba diferente la nde rekovépe ha'e presencia del Espíritu Santo. Ha ko este día la Espíritu Santo ñande jaguerekóramo ñane korasõme, ñande ko este día javy'áta, ko este día ñande jajegozáta. Mba'ére reikuaa mba'érepa? Porque palabra de Jehová ko este día oĩ ko'ã ko lugar-pe. Aleluya, Jesús de Nazaret ñande, hermano querido, ko'ápe. Ko'ápe no dependéi pastor, ko'ápe no dependéi evangelista, ko'ápe odepende nderehe, hermano, porque el tiempo ha llegado, hermano querido, ani hag̃ua japerde ñande tiempo. Alabado sea el nombre de Jesús. Ha nde reiko, hermano, hermanakuéra, che atembla. Aryrýi. Alabado sea el nombre de Jesús. Che atembla che añomive caseta. A veces, hermano, oje che omaña la che caseta. La che caseta ahí. Ha che atembla upépe de las 3 de la madrugada. Nunca che vida nahendúi ape voz. Ha ag̃aite el Señor ijespíritu ndéve ndevisitáta. Ani hag̃ua nde incrédulo ha rejeprepara hag̃ua. Ani hag̃ua tiekyhyje eñe'ẽ hag̃ua la palabra del Señor. Porque solamente lo limpio, hermano, oheredáta en el reino de los cielos. Umi nopensái ojapo pecado, umi oabandona pecado de fornicación, adulterio, hipocresía, falsedad. Hermano querido, un día, umi, hermano querido, ohóta ojegoza en el Señor, hermano queridos, aleluya. Alabado sea el nombre poderoso Dios. Hermano querido, ya renuncia, hermano querido, pe Dios ndoagradáiva. Ya renuncia y miramos, hermano, ndaikatúi. Aleluya, Jesús renuncia. Ha entendeve ko este día, ejapresura hag̃ua. He'i peteĩ pastor, che ha'e, ñandéko ha'e peteĩ predicador-nte. Simplemente, ñande ndaikatúi ñakondena mave ave. Upévare Dios omoĩ ñandéve dos destino, dos senda, ikatu hag̃uáicha nde ha che jalehi. Mba'eichagua séndapa nde reguatase, mba'eichaguápa nde reseguise. Ha entonces Dios omoĩ ñandéve ñande frente-pe, ñande renondépe ikatu hag̃uáicha nde ha che retoma. Aleluya Jesús. Upévare ko este día, oiméramo algo oimpedía ndehegui de orar, de ayunar, de vigilar. Entonces, hermano, nde reikuaa, aleluya, mba'épa pe oimpedía ndehegui. Bendito y alabado sea el nombre poderoso de Dios. Che ndaikuaáipa la creyente-kuérapa hi'otĩ oĩta, hermano, la gloria a Dios hag̃ua. Che ndaikuaáipa, hermano, ñande, ñandépa péicha en el cielo jaháta ñaino, nahániri, hermanos. Aleluya, Jesús, porque upépe ndaha'emo'ãi péicha, hermano. Ha ñande ko tierra-pe ñande jajeprepara, ñande ko tierra-pe japractica. Ñande ko'ápe japractica ñamondo la gloria. Ko'ápe ñande japractica la ñambo aleluya. Ko'ápe ñande japractica jaora. Ñañesũ no importa la nde, nde, la nde ykeregua, la nde costado, ndoorái, noñesũi. Aleluya Jesús, pero nde reñesũ eora. Eclama la Ñandejárape. Ha ag̃aite oñacontagiáta el Espíritu de Dios, hermano querido. Aleluya Jesús, oikóta peteĩ contagio del Espíritu Santo de Dios ñande jajúramo añete pura en verdad ñande jaadora Ñandejárape, hermanos. A su nombre. Entonces ya se iba. Aleluya Jesús. Ejepopetemi Ñandejárape. Gloria a Dios. He aquí, vengo pronto. Bienaventurados el que guarda la palabra de la profecía de este libro. He aquí, yo vengo pronto. Hey, el Señor. He aquí yo vengo pronto. Para hay palabras sinceras. Heta siervo del Señor ovisita chupe Ñandejára Espíritu oñe'ẽ hag̃ua acerca de arrebatamiento. Ha málape ohóta, hermano. Ha'éta umi hombre, hermano, renunciaba heta pecados. Dios-pe ndoagradáiva. A su nombre. Añe'ẽta ndéve che jehe ko este día. Che ha'e hombre de guasatero. Ha peteĩ jey Dios. Hermano, aleluya Jesús. Aquí en oración. Se troza la gente en el altar. Se troza la predica al altar. Aleluya Jesús. Ha peteĩ jey, hermano. Che ndaha'éi, hermano, adicto en la celular. Che ndaha'éi adicto en la celular. Pero areko la celular. Aipurukuaa la WhatsApp. Pero ndaha'éi adicto. Areko saldo suficiente. Gloria a Dios. A plan oĩ la che, la, che, la, che número. Aleluya Jesús. Ambotante pe, añetante che jehe. A su nombre. Ha peteĩ jey ake. Upéi osona sapy'a la che celular. Ha ajarrávo ojejapo chéve peteĩ llamada de videos. Ha peteĩ demonios oaparece la pantalla de celular. Ha nde reikuaa, ajarrávo la che celular obribrave che pópe, oryrýi. Ha oñe'ẽ che la demonio ha osẽ tata ijurúgui. osẽ la ijurúgui. Ha he'ise la demonios, che kóa ko aparato, las redes sociales che amaneha ha adomina en el mundo entero. Ha oñepyrũ opuka che rehe. Ha opukávo che rehe tata memete osẽ ijurúgui. Ha ndaikatúi hermano mba'eve ajapo. Ndaikatúi arreprende. Ndaikatúi mba'evete ha'e hermano. Arreprendese la demonio-pe pero ndaikatúi. A su nombre. Ha hasýpe osẽ chéve la arreprende hag̃ua. Ha che mboryryipaite peichaite che akã tuicha. Aimetoi la demonio ikepaite chéve. Aleluya Jesús. A su nombre. Ha péicha osegi. Ohasa ocho día. El mismo ahecha jey. Gloria a Dios. Pomía ha umi demonios michĩ michĩa ha iviolento hikuái. Ha'ekuéra oike che rógape, che kotyetépe oike hikuái. Aleluya Jesús. Bendito Dios. A su nombre. Ha'ekuéra jeyma oaparece la celular-pe. Umi demonio'i, umi michĩto'i, umi heta, umi iviolento. Nde eikéramo en el espíritu, nde rehecha chupekuéra. A su nombre. Ha he'i hikuái, ore roju rojapo destrucción familia, hogar, matrimonios. Rojui ha romosarambi chupekuéra. Ha ropersegui creyente, pastor, pastor rajy, ita'ýra, ropersegui la iglesia. Ha pe are che chepu'aka. Ha upéi che poha reprende. Ha pépe atende, hermano, ndaikatuiha peteĩ persona adicto de esta cosa ndaikatumo'ãi orreprende. Adicto de celular, de WhatsApp, de internet, de Facebook, rerea, ndaikatumo'ãi orreprende. Ni ndaikatumo'ãi opredika. Eikuaa mba'érepa? Porque adicto de esta cosa. A su nombre. ¿Quién vive, iglesia? Ejepopetemína Ñandejárape gueteri. Ha nde reikuaa, arrebatamiento oñemo'ag̃ui. Arrebatamiento añesẽ ndéve guaranietépe. Ñandejára oúta ogueraha ipueblo peteĩ tesapirĩme, pe he'ise la arrebatamiento. Pe ñande resa ñamboty ha ja'arviháicha, peichaite la creyente fiel ndojetopamo'ãvéima ko yvy ape ári. Ha nde reikuaa, heta creyente, pastor, evangelista, he'íva ijehe, opytáta congelado icelular ipópe. Ha oúta ombyasy, ha oúta hasẽ, oúta ojapa jere yvýpe, pero ha'éta tarde. Mba'éiko aje'íma? Dios-me tiempo ikatu hag̃uáicha ojevolve Ñandejára presencia. A su nombre. Si ko este día ñe'ẽnde che jehe. Ha oiméramo nde péicha reiko revivi, ejeruremína Ñandejárape dirección. Ani ndénte reheja nde rehejaségui, porque epoko jeýta. Nde rehendu pe predicación, cada día ejetrosa ha rehejase, nde, nde, nde jehegui, ehejáta peteĩ un año, seis meses, ha upéi repoko jeýta. Ehejána Dioite tojapo nderehe. A su nombre, che aheja Dios ha nunca natrosái, hermano. Ha ko'ág̃a Dios me'ẽ che ikatu hag̃uáicha añe'ẽ kua ko lugar-pe. Cada vez que el Espíritu de Dios he'ise ajapo hag̃ua, sí ajapo. Che ndaha'éi persona péicha umi otrosáichagua. Pero che amombe'u peẽme che historia, amombe'u peẽme che testimonios. Mba'ére? Porque bienaventurado será, hermano, aquel hombre oguardáva la palabra de la profecía que está en la Biblia, que está escrito en el libro de la vida. Ha reikuaa mba'érepa, hermano, añe'ẽ ndéve kóicha. Pe de madrugada-pe atembla Ñandejára presencia-pe. Ha ha'ete ndaiméi che caseta-pe, hermano. Ha'ete, ha'ete vaicha ja ndaimevéima pe ape caseta-pe, gloria a Dios. Ha el Señor peme aquí, Jesús. Oiméramo ndeipuruse kua ko vida. Oiméramo ndeipuruse kua ko alma, heme aquí, Jesús. Heme aquí, Jesús. Aceita predica pene palabra en santidad. Ikatu hag̃uáicha la gente ojevolve ne presencia para la salvación. Hermano, aleluya Jesús. Jasegi Ñandejárape ndaha'éi embyaty hag̃ua heta gente. Che pastor, ndaha'éi rembyaty hag̃ua heta gente. Hermano, para el Señor, ñande ñañembyaty y para la salvación. ¿Quién vive, iglesia? Ha reikuaa mba'épa oiko ko'ág̃a. Hetaiterei creyente, hermano, ko'ág̃a ogue. Hetaiterei creyente ko'ág̃a oĩva, hermano, oua ogue espiritualmente. Ndaha'éi como antes. Eiserníramo lo espiritual nde retendéta. No es como antes en el principio. Hetaiterei hermano oúva okasea. Heta mba'éma okasea. Bendito y alabado sea el nombre poderoso Dios. Te adoramos Jesús de Nazaret. Aleluya Jesús. Poderoso Espíritu Santo. Hermano, usted ha peteĩ revelación, visión en revelación la Dios entrega chéve. Ha che atende ko este día apoĩ alma oĩ oñenecesitaba, hermano, de volver al Señor. De volver a Dios en su principio como antes. De volver al Señor, erraga de corazón en la presencia de Dios. Mba'e heta persona ndaikatuvéi ora. Mba'e heta persona ndaikatuvéi oayuna, hermano. Mba'e porque ojepreocupa ndaha'éi agrado de Dios. Ojepreocupa ojepy'apy péare. Aleluya Jesús de Nazaret. Que ojepreocupa la salvación. Ha péicha hermano oñeaproxima arrebatamiento de Dios. Arrebatamiento de la iglesia será en breve, hermana. Hermano, arrebatamiento será en breve. Alabado sea el nombre de Jesús de Nazaret. Poderoso Espíritu Santo de Dios. Hermanos, estando en el altar en visión, la Rosa Cueva. Ahora, media hora de misterios. Media hora de misterios. Orando al Señor rodilla. Ha che bendice consiervo. Se la se izquierda. Ha oñesũ ora en misterios. Ha ndaikatúi ainterpreta. Ha mba'épe Señor. Ha ese misterio copiaros. Ndaha'éicha entrega hague che Espíritu Santo. Misterio copiado ha ndaikatúi ainterpreta la misterios. Es necesario, hermano, este tiempo finales, la iglesia tiene visión espiritual. Visión, revelación. Ha en el medio de eso ñande ora Ñandejárape. En el medio de eso ñande jaheka Ñandejárape. Ha ko este día el Espíritu Santo iguapo ojapo hag̃ua obra. Ko este día el Espíritu Santo apo ojepasea, hermano. Ko este día el Espíritu Santo ko'ápe oguejy como paloma. Hermano querido, ikatu hag̃uáicha hermana ojapo obra nde pype, nde corazón. Aleluya, Jesús de Nazaret. Mi alma adora, alaba tu nombre, mi Jesús. Che atembla ko este día ape Ñandejára presencia-pe. Ha'e Señor, Señor, che piomarã ha tapépe. Ndarekói traje, ndarekói ndarekói péicha ndajúi. Chéko Señor akyhyje. Ha peteĩ oración-pe Dios oñe'ẽ chéve ko'ápe angete ko lugar-pe. Aleluya, Jesús. Alabado sea el nombre de Jesús de Nazaret. Mi alma adora, alaba tu nombre, Jesús. Poderoso Espíritu Santo de Dios. El Espíritu Santo de Dios se hace presente en este lugar, hermano. Aleluya, Jesús de Nazaret. Hace este día, hermano, a templar, Ñandejára presencia-pe. Ndaha'éi, hermano, ajehecha hag̃ua, ndaha'éi ajekre hag̃ua. Quizá esta persona, hermano, ñande de a poco ndajajohechái voi en el altar. Mba'éichapa? Mba'éichapa che apredica peẽ ikatu ndapeikuaái, hermanos. Pero este mensaje nunca cambia, ese nunca na cambiái, hermano. Ko'ág̃a che añeháicha péichante oĩ, hermano, che apredica a la miembresía en la Rosakue. Ikatu hag̃uáicha la gente, hermano, ojevolve, hermano querido. Aleluya, Jesús, en verdad. Rectitud, hermano, en la presencia del Señor. Aleluya, Jesús. ¿Por qué? Hermano, porque la creyente a media, ndaikatumo'ãi, hermano, ojesalva. La creyente no guardái, hermanos, aleluya, la palabra de Dios que está en la Biblia, ndaikatumo'ãi ojesalva. Angete pastor he'i haguéicha, ñañembareíta ko'ápe. Pero en vanos. Ñañembareíta che ndasẽséi, hermano, la Biblia. Che la aexortáta, vamos a exhortar, hermano. Oĩháicha la palabra del Señor. Ndaikatúi aexhortar, hermano. Aleluya, eso noĩha en la Biblia. Che añexhortamiento oĩha en la Biblia. Aleluya, Jesús. Ha upévare ko este día, hermano, kua ko de madrugada-pe, Ñandejára Espíritu, hermano, ovisita kua ko lugar. Che ndaipóri mba'épa péicha la Dios ñanembyaty ko'ápe. Ndaipóri peteĩ anuncios. Pero el Espíritu Santo de Dios ñande visitapaite en la estancia. Y esto va a decir ñande ñaime kua ko lugar-pe. Ha ñahendu kua ko palabra del Señor. Kua ko palabra de poder ko este día. Aleluya. Quizás reju nekangy lento. Poca oración. Pero ko este día oĩ La presencia de Dios ko'ã ko lugar-pe ikatu hag̃uáicha ne fortalece. Ikatu hag̃uáicha ome'ẽ pe nueva fuerza. Ikatu hag̃uáicha nde eñerrenova ko este día. Aleluya Jesús quizá heta tiempo ohasa péicha nde kangy ndaikatuvéi errecupera como antes. Eju emema ne oración. Eju emema la nde lectura. Mi alma adora, alaba tu nombre. Eikuaa mba'érepa pa oñeacontece? Porque la nde espíritu oike en batalla. Nde espíritu oĩ en la guerra, en pelea. Ha nde reikuaa en el medio de la pelea, en el medio de la guerra, pepe oĩ Ñandejára Jesucristo. Pepe oĩ Ñandejára Jesucristo. Y quizá ya apenama, ya renunciátama. Aleluya Jesús, del culto, de venir el culto, de congregar. Aleluya Jesús, de tanta batalla, de pelea en la guerra. Pero nde reikuaa, hermano querido, nde ikatu hag̃uáicha eaprende que en el medio de la guerra, en el medio de la batalla, pepe Ñandejára oĩha hína, gloria a Dios. Pepe Ñandejára oĩha nde sostene, nde pópe nde jarra Ñandejára. Ha'etévaicha nde ndejehegui reínte, apenas mba'e ora, ndaikatuvéi reñandu pe gracia del Señor. Alabado sea el nombre de Jesús de Nazaret. Eñesũme 3 minutos nde rupa kótape, ha ndaikatuvéi nerasẽ Ñandejára presencia-pe. Alabado sea el nombre de Jesús de Nazaret. Ha'etévaicha péichante resegítava, pero oĩ peteĩ mano poderosa nde sostenea, pe ha'e la mano de Jehová. Pe ha'e la mano de Jehová. Aleluya, Jesús, ape mano de Jehová ko este día. Ojepyso ko'ã ko lugar-pe. Ojepyso ko'ã ko lugar-pe. Pe mano de Jehová. Ha ko este día, aunque rekove poca fuerza, ha ko este día mopu'ãramo nde po, algo oñeacontecéta nde rekovépe. Ko este día nde ehupíre Ñandejárape ko'ápe ime, Señor. Ha algo oñeacontecéta. Alabado sea el nombre de Jesús de Nazaret. Poderoso Espíritu Santo de Dios. Aleluya, aleluya, aleluya. Ha ko este día, ko'ã de madrugada, ya ñande ko'ẽ jahávo, hermano. Aleluya, Jesús de Nazaret. Aleluya, Jesús. Ha'éngo che hermano, ajeikovy'aitéta umi persona. Che ahecha pende esfuerzo, hermano. Ahendu umi testimonio he'íva. Aleluya, Jesús, rojukuévo pe tapépe ro'a, ropu'ã. Aleluya, Jesús, ha rog̃uahẽ péicha roju roñesũ Ñandejára presencia. Ha umi orekóta recompensa, hermano. Umi orekóta recompensa. Umi hermano oñepremiáta. Mi alma adora. Alaba tu nombre, mi Jesús de Nazaret. Mombyrýgui nde reju, nde kane'õ pe viájepe, péro reg̃uahẽ Ñandejára presencia-pe. Ha'etévaicha, hermano, ojei ñandehegui pe kane'õ. Eikuaa mba'érepa, porque Ñandejára ñandejokuái, ñandembyaty ko'ã ko lugar-pe. Aleluya, Jesús. Pues mira en el fondo, hermanos. Alabado sea el nombre de Jesús de Nazaret. Nde cuerpo hasypa, nde kangue golpeapa pe tapépe por causa del evangelio de Cristo. Aleluya, Jesús, nde recha og̃uahẽ ko este día pa pe lugar-pe. Aleluya, Jesús, aunque demonio omoĩ tropiezo. Aleluya, Jesús de Nazaret, pero reg̃uahẽ Ñandejára presencia. Alabado sea el nombre poderoso Dios, aleluya. Ejagasta combustible. Aleluya, Jesús, pero péa. Aleluya, Jesús, orekói recompensa. Jaheja ñande lugar de trabajo, jaju jakomparti ko'ã ko lugar-pe. Aleluya, Jesús, jaju jaayuda ñande hermano. Aleluya, Jesús de Nazaret. Jaju jaayuda ñande hermano anciano-pe. Alabado sea el nombre poderoso Dios. Jaheja la jahejáva, hermano querido. Aleluya, mi Jesús de Nazaret. Mi alma adora. Alaba tu nombre. Ha pe orekói recompensa, hermana. Pe orekói, hermano, y recompensa. Upéva aipota jaadora Ñandejárape, aunque sea. Aleluya, Jesús, amoite nde corazón ruguaite guive ko este día. Aleluya, Jesús. Alabado sea el nombre de Jesús de Nazaret. Poderoso Espíritu Santo de Dios. Ndahi'arevéima. Hermano-kuéra, hermana-kuéra, ñande. Aleluya, Jesús, jajedespedíta ko estancia. Jajedespedíta la Pozo Grande Retiro. Jajedespedíta la estancia La Paz. Jajedespedíta la Carandilla-gui. Jajedespedíta la Laguna Porãgui. Jajedespedíta la Palo Blanco, la Rosa Kuégui. Porque oĩ peteĩ hereda allá en el cielo, ñande ñandera'arõva. Alabado sea el nombre poderoso Dios. Oh Espíritu Santo de Dios. Ag̃aite jahejáta, jahejáta. Jahejáta pe ñande róga, peãngo ndaha'éi ñande róga teve. Aleluya Jesús pene comunidad-pe. Peãngo ojepurukánte ñandéve. Ñande umi jahejáta. Oĩ peteĩ lugar Ñandejára opreparáva ñandéve. Che hermana reía ko'ápe, che hermano reía ko'ápe. Ag̃aite ehejáta la casa anillo, ag̃aite ehejáta la comunidad Macaguaya, porque péa ndaha'éi nde lugar. Dios prepara peteĩ lugar ñandéve g̃uarã ñande el cielo. Espíritu Santo de Dios oñepyrũ oñemongu'e kua ko lugar-pe. Che añandu hermano poderosamente ko este día. Kua ko lugar-pe hermano el Espíritu Santo de Dios oñepyrũha oñemove. Mba'e reikuaa mba'érepa porque arrebatamiento oñepyrũ oñemoag̃ui ou. Arrebatamiento oñemoag̃ui ou hermano. Og̃uahẽta momento che ajedespedíta la Rosa kuégui. Aleluya mi Jesús de Nazaret será che anhelo. Aleluya Jesús aguata pe calle de oro-pe. Aguata calle de oro-pe. Umi ángel kuéra ndive, umi querubín-pe. Alabado sea el nombre de Jesús de Nazaret. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya. Ha'e la che rembirekópe. Ñandéngo che rembireko jahejapáta ko'ã planta. Sabio ko'ã pomelo ñande jaguerekóva. Ángo opytáta. Ñande ndaha'éi eternidad ko'ápe ñaĩta. Aleluya, mi Jesús de Nazaret, péicha roñemongetáramo. Ore rasẽ Ñandejára presencia-pe. Capaz, hermano querido, roguata pe calle de oro-pe. Poderoso Espíritu Santo de Dios. Mi alma adora, alaba tu nombre. Cualquier día, hermano querido, y renuevo. Cualquier día, ahorita vete cambio. Cualquier día, ahorita, hermano querido. Aleluya, Jesús de Nazaret, hermano. Mi alma adora, alaba tu nombre, mi Jesús de Nazaret. Cualquier día, hermano. Señor Duma, Pastor Felipe. De gracia del Señor, fui con lugar. Aleluya. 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 Aleluya, Jesús. Sea el Señor, sea el Señor, asapucaita. Hasta ese rumbo, papele. Ese Señor, romomba'eguasúta. Apredikáta, no importa, oĩramo mokõi, mbohapy. Nakambiamo'ãi la che mensaje. Nakambiamo'ãi la mensaje, me entrega chéve. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 Jesús. Alabado sea el nombre de Jesús de Nazaret. Aleluya, se luz resplandece cuatro lugar. Ya ese Espíritu Santo ñande ñande va ñande visita y cuatro lugar. Ñande visita ñande yara Espíritu cuatro lugar. Aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. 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 Oh gloria, oh gloria, oh gloria. Arrebatamiento se aproxima. Arrebatamiento se aproxima, hermana fuera. Hermano fuera. Arrebatamiento se aproxima. Ella la echaba. Aleluya de ella la presencia. Ella humilla de ella la pelo agradaiva. Ella humilla por allá de ella la presencia. Ella matino por allá de ella la presencia antes que sea tarde. Su gloria sobre Aleluya. Aleluya, Jesús. Asa peña joven. Joven peña cope. De valorar cosa de Dios. Familia Torres. Aleluya, Jesús te valora la cosa del Señor. Alabado sea el nombre poderoso Dios. Familia Gutiérrez valora la cosa del Señor, jóvenes. Aleluya, mi Jesús, ahí jóvenes Zaguana, en la vigilia, aleluya. Saiba esa joven guapía, en la vigilia, hacia valorar de vida con este día. Niña de Yara, el ello con lugar, aleluya, nueva palabra de poder. La gloria de Dios está cayendo. La gloria de Dios está cayendo en esta noche. ¿Será alguien en espiritual que te diga? Será alguien en espiritual que te diga? Porque Dios pensa se utilizar con tiempos finales. Sea el Señor, Señor, yo no queremos aparentar. No queremos aparentar, Señor. Queremos aprender, queremos caminar la senda angosta. Se pensa la oración ahí donde ya la fe. Se nos aparenta seis, Señor. Ande Espíritu Santo de hoy vamos en diez en las seis. Porque se las ahí va a ver. Porque la pueblo y de presencia. La pueblo y hermano querido. Acuérdate día de ya Espíritu. Hey, se ve hermano querido y alma. Oye, volvé a de ya la presencia. Fe. Alabamos sea el nombre de Jesús de Nazaret. Poderoso Espíritu Santo de Dios. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ella prepara que hermano fuera. Hermano Patricio. Aleluya, Jesús. Aleluya, hermanos Florencio, Pastor Felipe, hermano Elvio, hermano Juan, hermano Elvio, hermano Teófilo. Aleluya, Jesús. Llave campo, Calvario. Topyta la pene rendápe campo, pero peor ni pepe pyta. Aleluya, Jesús. Hermano Santiago, anciano. Alabado sea el nombre de Jesús. Reho peñu campo, Calvario. Topyta la ne renda, pero nde ani repyta. Hermana cuera, peña, vene cociname, topyta la utensilio. Pero nde ani repyta, aleluya. Ani nde repyta, bendito Dios. Arrebatamiento se aproxima, iglesia de Jesucristo. Arrebatamiento se aproxima. El Espíritu Santo gime a la iglesia. El Espíritu Santo gime a la iglesia. Espíritu Santo de Dios gime a la iglesia. Porque, hermano, arrebatamiento se aproxima. Arrebatamiento se aproxima. Arrebatamiento se aproxima. Póngase de pies. Ahora sí, el momento, Señor. Ahí botaré un pin de polvo hasta.